kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi ersikap guna menyongsong pelaksanaan PJJ-nta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, i japa pe kam ringan, ersikap lako banci ngaloken ras ndalanken Kata Dibata. Penting kal silakoken, sebab Kata Dibata enda labo banci tergegehi kita arah kengasupenta tanpa ada pertolongan Tuhan si menolong kita untuk memahami dan melakukan. E maka ula kita lupa ersikap, sibenahi waktu ras dirita, gelahna i bas kita ngorati Kata enda, radu ras kal kerina kita diperlengkapi dan dipersiapkan oleh pertolongan Tuhan. Kekelengen kami, gegehta tetap bersumber dari kekuatan Tuhan yang Dia berikan bagi kita. Sipindo gegeh e i bas pertotonta. Ertoto kita. I bas keleng atendu ras perbahanenndu si cukup mbelin aloken kami, bujur Tuhan. E maka pengarapen ras pengendesen kami pe, labo lit gegeh kami ngangkai ras ngembarken Kata enda alu payo, seh maka kebenarenndulah si ngajari kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan i bas kita ngikuti PJJ-nta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Samuel pasal 14 ayat 25 seh ku bas ayat 33, Kata enda ogeken kami man banta kerina. La lit sekalak pe i Israel si bagi Absalom terberitana erkiteken jilena rupana. Kai pe la lit man pandangen mulai i bas tapak-tapak nahena nari terus ku ujung buk takalna. Bukna mbur kal, janah harus ipangkasna sekali setahun, erkiteken enggo gedangsa kal ras mberatca. Buk si pangkasna e lebih 2 kilo beratna rikut timbangen raja. Anak Absalom lit telu kalak dilaki, janah sekalak anak diberu si seh kal jilena, Tamar gelarna. Enggo 2 tahun dekahna Absalom ringan i Jerusalem, tapi lalap ia langa jumpa ras raja. I bas sada wari itenahkenna Joab mindo gelah idahina min raja. Tapi Joab la nggit reh. Itenahkenna ka Joab sekali nari, tapi la ka nggit reh Joab. E maka nina Absalom man suruh-suruhenna, "Itehndu maka juma Joab sebalengen ras jumangku, janah jumana e sangana isi ndawa, to ciluk." E maka lawes kalak ndai nciluk juma Joab. Erkiteken si e reh Joab ku rumah Absalom nina, "Engkai maka iciluk suruh-suruhenndu jumangku?" Ngaloi Absalom, "Sebab la kam nggit reh sanga kam kutenahken. Kusuruh ateku kam ndahi raja lako nehken penungkunen enda. Kai gunana kutadingken Gesur reh ku jenda? Makin ulin nge aku tading i jah." Janah tole nina Absalom, "Ateku iaturndu gelah banci aku ngadap raja, janah adi ersalah kin aku gelah ibunuhna." E maka lawes Joab ndahi Raja Daud, janah iturikenna kai si enggo ikataken Absalom. Itenahken raja Absalom. Reh Absalom janah nembah ia seh ku taneh i lebe-lebe bapana. Ideheri raja ia imana Absalom. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, erpalasken kitab 2 Samuel pasal 14 ayat 25 seh ku bas ayat 33. Syalom ras mejuah-juah. Salam damai sejahtera i bas Dibata nari, jadi penyemangat, jadi pergegeh, si erbanca malem ateta nggeluh, tetap enda sialoken sumber itu dari Tuhan. Tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, e me kap, erdame i bas keluarga. Adi kita ngerana soal erdame, semua manusia yang ada di dunia ini, satu hal yang kita butuhkan adalah hidup dame. Nggeluh erdame e penting kal enda silakoken i bas kegeluhenta. Sebab hidup erdame e erbanca kita bahagia. Hidup erdame e erbahanca kita tenang. Hidup berdame e erbahanca kenyamanan kita dan kenikmatan kita hidup lebih bermakna dan berarti guna banci sinikmati ndalani kerina kegeluhenta. Tapi kerina impian, tujuan hidup e, megati la tersehi. Megati la tercapai hidup dame. oleh permasalahan-permasalahan, si kitik la terdungi, si kitik jadi mbelin, seh maka persoalan e erbahanca tertutup kesempatan untuk memperoleh sada kedamen i bas kegeluhenta. Kai erbahanca kita la dame? Melala. Erkiteken masalah kita dengan tetangga, erkiteken enda lit persoalan mulai nini-nininta nari seh ku kesusurenna la terdungi, kita tidak berdamai dengan keluarga kita. Bahkan yang terpenting adalah sumber konflik itu megati rehna i bas lingkungan terdekat di dalam diri kita, e me kap keluarga. Banci sibayangken ras sigejapken, uga adi persoalen e rehna i bas keluarganta nari. Banyak orang tidak siap dalam masalah itu. Erkiteken kai nina, "Enda anakku kal, enda mamaku kal, enda bibiku kal, e turangku kal, e seninaku kal, bage perbahanenna, la teraloken aku," ninta. Adi kalak min ndai bage perbahanenna la masalah, sebab la sibalengen sere pe aku ras, ninta ka megati. Tapi enda masalah enda di dalam keluarga engkai maka tega kal ia erbahanca bage man bangku. La kin tehna ise aku, ninta. Itu gambaran kekecewaan kita. Tapi perpulungen kekelengen kami, apapun itu fakta kekecewaan kita sehingga kita tidak memperoleh kedamaian, hari ini kita belajar, diingatkan kembali. Kai si ibutuhken kita, kai si iperluken kita gelah lit erdame i bas keluarga, kita tetap butuh diarahkan dan diingatkan. Salah sada topik si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda, uga erdame i bas keluarga e tercipta. Salah satunya jalan rekonsiliasi. Lit min si memediasi kita guna banci menciptakan perdamaian. Terdauhen mari kita erlajar arah bahan PJJ-nta enda. Adi sioge ndai 2 Samuel 14 ayat 25 sampai 33. Titik poin dari perikop ini adalah Absalom iperdameken ras Daud. Ise kin Absalom, ise kin Daud? Tentu kita sama-sama mengerti dari pemberitaan nats ini kalau kita baca juga pasal sebelumnya. Absalom adalah anak Daud. Engkai maka banci antara anak ras bapa enda perlu iperdameken? Ada masalah. Kai masalah e? Tentu masalah e enggo terjadi piga tahun si lepas. I ja salah sada anak Daud si tergelar Amnon ngena atena man anak Daud si diberu si tergelar Tamar. Amnon ras Tamar enda sada bapa lain nande. Seh maka perlakuan Amnon nandangi Tamar encurnaken gelar Dibata ras gelar keluarga. Erkiteken perbahanen si la metunggung ilakoken kalak si erturang. Arah masalah enda terjadi masalah yang cukup besar di dalam kerajaan Daud. Masalah enda la terdungi erkiteken kai? Daud selaku bapa man anak-anakna tidak memberikan kebijaksanaan dalam keadilen arah ia mereken sada teguran keras mendidik, menegakkan keadilan dan kebenaran dalam keluarganya. Daud la pang ngukum Absalom, erkiteken Daud sendiri pernah melakukan kesalahan dalam hidupnya, buatna ndehara Uria. Jadi i bas kesalahan Daud enda teridah ka terjadi kesalahan man anakna. Seh makana dia sebagai bapa la enda tegak lurus menegakkan keadilan karena kesalahan masa laluna. Akibat perbahanen Daud enda man Amnon la enda jelas, e maka Absalom sangat kecewa terhadap bapana Daud. E maka kai si ilakoken Absalom? Bunuhna Amnon. Akibat perbuatan Absalom nandangi Amnon enda, nembeh kel ate Daud man Absalom. E makana ibuangken me ia jauh dari kehidupan Daud. Seh maka piga-piga tahun dia disingkirkan dari kehidupan Daud. E maka seiring berjalannya waktu, duka itu tetap ada di dalam diri Daud. Ceda kel atena, uga perbahanen Absalom nandangi Amnon. Seh kel atena tedehna Amnon, amin pe salah anakna e, tapi kehilangan dia dari kepergiannya. Mate ia enda di tangan Absalom. Enda sada hal si erbanca duka itu berkepanjangan. Tapi terus waktu bergulir, tedeh nge ate Raja Daud nandangi Absalom, amin pe ia salah memperlakukan seninana, tah pe senina tirina. I bas si enda me ketedehen atena enda, tentu suruh-suruhenna si enggo iaturna kerinana, termasuk Joab. I bas ketedehen atena enda dia butuh rekonsiliasi. Kai si idah Joab nandangi kegeluhen Raja Daud? Dia berinisiatif menjumpai seorang wanita adi sioge i bas perikop sebelumna, pasal 13 khususna. Joab mengatur strategi uga maka banci arah kehadiran sekalak diberu si beluh merekonsiliasi keluarga ini. E makana i bas si e kerinana, tentu la cukup sekali mediasi ngenca untuk mengembalikan Absalom kepada keluarga Daud. I bas kembalina Absalom ke Jerusalem, enggo 2 tahun ia tading i Jerusalem, tapi enda langa jumpa lalap ras bapana Daud. Kegelisahan itu tetap ada dalam diri seorang anak. Amin pe dendam berkesumat e terjadi i bas diri Absalom, tapi keleng atena man bapa e tetap nge enda lit. Bage ka pe Daud ku anakna Absalom, keleng ate e sebagai orang tua ku anak tetap nge lit. E maka i bas paksa enda me keinginan Absalom untuk bertemu Daud, enda dengan cara yang dia pakai melalui strategi si enggo enda iangkatken erpalasken perikopta enda. Uga maka banci Absalom enda jumpa ia ras Joab dengan strategi yang sudah dia atur. Pertemuan enda membabai Absalom sampai kepada istana raja jumpa ras bapana Daud. E maka i bas enggo imediasi enda teridah tuhu-tuhu bagaimana mereka melepas rindu antara bapa ras anak. Erkiteken dimediasi dalam masa lalu, hidup mereka dalam masa kini dalam kasih sayang si tetap enda la terpesirang antara bapa ras anak. Bagem kepeken perjalanan kehidupan keluarga Daud, kekelengen kami. Keluarga Daud enda iperdameken, irekonsiliasi arah kehadiran orang yang merasa bertanggung jawab ras memiliki kompeten untuk memediasi, seh makana perjumpaan Absalom ras Daud terjadi i jenda. Jadi arah kata enda mungkin adina sinen pe i bas keluarganta. Keluarga Daud banci idameken seberat apapun masalah itu, kalau mereka memiliki keinginan untuk berdamai, kerina banci ilakoken. Kita pe i bas kegeluhenta, i bas masa-masa kita ndalani kegeluhen enda, banyak masalah yang kita jumpai, seh makana lit bertahun-tahun, bahkan berpuluh tahun kita la siperiahen ras sangkep nggeluhta. Kerina enda dimulai dalam masalah keluarga si la erkedungen. Mari kekelengen kami, kita sebagai anak Dibata, kita memiliki Bapa Raja Damai i bas kegeluhenta. La banci lang kita pe anakna harus memiliki kedamen, memiliki kerinduan hidup dalam kedamaian Allah yang menguasai hidup kita. Salah sadana emkapen. I bas kita ngaloken kata enda, adi lit denga kita enda perlu direkonsiliasi hidup kita. Perlu iperdamaikan dengan masa lalu dan masa kini yang terjadi. Masalah itu membelenggu hidup kita seh makana konflik itu mengikat kita, membatasi ruang gerakta untuk enda berelasi dengan sangkep nggeluh ntah pe ras kalak si deban. Mari kata enda suanken, dalanken. Gelahna adi lit keinginenta alu kiniteruken ukur, membuka selebar-lebarnya pintu maaf dan mau berdamai. Jangan tunggu besok atau lusa. Saat ini juga berikan kesempatan itu kepada kita. Adi lit temanta la siperiahen, adi lit temanta berselisih paham, selesaikan itu dalam kasih Kristus. Pakai kalak si deban, mindo penampat, ula mela, ula gengsi, gelah dame pusuhta. Kita pasti disampati Dibata, kita pasti ditolong oleh Tuhan hidup dalam kedamaian itu. E maka arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda, kekelengen kami. Bercermin kita dari keluarga Daud. Lit nge enda sisi positif ras negatif si perlu jadi pelajaran man banta. Kita pe kegeluhenta lit nge sisi positif ras negatifna. Lit nge enda pengalaman kelam si pernah sinanami kita, tapi jadikan itu guru terindah dan terpenting dan berharga gelah kita semakin baik ke depannya. E maka tole sinen i bas diskusi penungkunen si pemena. Perubaten i tengah-tengah keluarga megati jadi. Hal-hal kai saja si megati erbanca hubungen lanai dame i bas keluarga, tentuna salah sada penyebabna la dame enda, kita hidup egois. Kita siakap si bujurna, kita siakap si payona. Kita tidak membuka pintu maaf dalam masalah yang besar itu. Kita tidak merendahkan hati kita. Kita tidak mau mengakui kesalahan kita. Kita tidak membuka ruang pintu maaf kepada orang lain. Seh maka enda tetap terpicu di dalam kehidupan kita. Kita lalap ngenen masalah e, kita lalap ngenen kai si erbanca sakit hati kita. Tapi kita tidak melihat bagaimana ke depan. Kita tidak belajar dari hidup konflik itu. Kita tidak belajar dari nggeluh i bas perubaten e. Tapi kita tetap la membuka ruang dame. E makana kesempatan untuk berdamai e la lit bas kita. Tapi kata enda ningetken kita, marilah nggeluh i bas konflik e la sedap, tapi nggeluh i bas dame e erbahanca sehat daging kulanta. Ternikmati kita pahit manisnya kehidupan dalam pertolongan Tuhan. E maka marilah selesaikan segala konflik kita dengan berdamai dengan saudara-saudara kita, karena kita juga sudah diperdamaikan dengan Tuhan oleh kehadiran Anak Allah, e me Kristus Yesus, si reh guna mperdamaiken kita ras Dibata. Kuh cara Dibata mperdamaiken kita, adi nggit kita erdame? Buka pintu hati kita, kekelengen kami, ras dalankenlah e. Penungkunen nomor 2, turikenlah pengalamenndu, pernah nge pusuhndu la dame erkiteken hubungen kurang mehuli i bas keluarga? Pasti pernah. Adi pernah, upaya kai si ilakokenndu gelah hubungen e banci mehuli jadina? Membuka diri seluas-luasnya, memaafkan dan mengaku salah, ras pe kita mengampuni. Enda si ilakoken kita gelah banci dat kita dame ras ise saja pe. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Mari sipraktekken kata enda gelah dame jadi sikerajangenta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami nggeluh dame, Tuhan. Nerapken kata Dibata si ialoken kami si menjadi bahan PJJ kami minggu enda. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.